Kardom don marlitum. Sar Hornbill Mixes Video YouTube channel along kadokave don mastemi kardom lapen kurvangthu. Pini abangke isi apor keme lapen baha keme. Non neli kedo-ik bom lake ladak Rasinja Aklam, Nihang Longri Amei, Karbi Lammet Amei pen kapatirpi pon pini hirbang amei alongsi neli ta chetongdun-ik, Karbi Lammet Amei along komji aru pen. Non neli osomar atum pen jeret chepate jaimek pedo pon-ik bomlo. La auditorium hall arlo nanglitum paklang pon-ikpo. Non abang nanglitum ha arlo ajangso abangsi paklang pon-ikpo. Labangso aphi ke Ruptaine Terangpi. Ne kangachedun, benban. Rijak chepachap unji pusi, sengkon arlo, kathihunhun ahut, bibong biprung arthu rip rip et ahut si, komatne akanghon arong ne kangdodun. Ketok abangphu amen ke Sar Robindro Rongpi. Kardom. Sar Rihun Phangchopi hirdet pen aphi Protima Teronpi, oh, Protima Beypi, alangsi nang hirbo. Labangso aphi ke Sarkuru Milik, alang ta sisi ni apa, kachini lo. Sinong ke irdi ke Protima Beypi. Kardom, nemen ke Protima Beypi. Ne kedun a-school amen ke Bonchon LP School. Ne kacharli amen ke Pawan Bey. Ne non hirji ahir amen ke Nipha. Kanghu aling kali, kanghu kevang ahut, nangse paprek tu. Ne hem kachevang ahut, nang kachihok, nang arme vegot vegot. Nang kanghu ase, ne chini mati, nang men ke sibong, pirthe along nangphan, thenghu nangketoi ke, akeme kethanji aphan. Nang kanghu ase bangthek unsi, Karbi Karbak aso cherai tong longlo, changri changjai lo pini, lahenlo si nang kanghu ase paprek nangji. Ketok abangphu amen ke Sar Rabindra Rongpi, kardom. Non nang suke Protima Beypi hirdet pen aphi. Non Bidya Sing, Sarkuru Milik. Sarkuru Milik non hirbo, labangso aphi chithi nangji abangke Rup Sajir Rongpipi, alang ta chithi nangji aphan chini. Non hirbo Sarkuru Milik. Kardom, nemen Sarkuru Milik. Ne kacharli school amen ke Bonhar LP School. Non neli hirji lake. Tangkring lang sar atum ta. Hirji.